Ngizocakabona, ngizofuna lo voice. Ngizocakabona, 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 Nkulumo ngenkulumo fondini, abanye bathethe emathaveni fondini, abanye bathethe ezicaweni, abanye bathethe ezireyitweni fondini, abanye bathethe fondini besehlathini, abanye bathethe ezitrongweni. Baxakeke bathi kanti uDani lo ngumhlobo omningi, umhlobo bani womntu. Siyambona fondini ngoku kwamasikhanda foni ungene deep besimgqibele kwigqomu. Sathi sajonga igqomu sambone kwikwaito, sathi sisajonga ikwaito sambone kwipiano. Siyambona nasecaweni fondini uyashumayela pha, siyambona esasaza ezireyidweni. Kanti lo Dani ngubani madoda? Ngubani uDani? Bazawuxakeka abantu fondini. Ndisaza neboxing, ndisaza nekarati, ndisaza nepilot, ndisaza neswimming. Ininzi into endizanayo. Lindani, lindani, Fomatani lo fondini, sibaxakile fondini abantu, baxakekile, baxakeke ngoku fondini. Bathe phisi nini fondini? Ibhruko fondini, xa ndivela nithi khwatsha ishwapha mntanami. Santlaka bathi nakuDani bavuthela fondini usivunguvungu fondini, abanye bathi ligaleke litsha fondini, uphuthe yellow bone. Basabe madoda, xakekani, xakeke nizixakekise, ningafiki ekhaya uxakeka nibanjwe ziintliziyo nife. Nathi nanditshilo sezawuqobhoza le kaMadanidani into fondini.